Mujahid ebar hosúri ki? Assalamu alaikum. E bidiyó ibá banaibó de Mondu, Normanna Haijja zedún izzotdar murubbi de bái ókkol asó, e bidiyó ibá onorálla banaibó de. Aró zedún kiyá dangor izzotdar murubbi de bái ókkol asó, e bidiyó ibá cúndor gorí fúniyon. Zeggúa niki añárar ARSAr freedom fighter, añárar bekkúne holizar bái, fura Ruáingalla bóle sacrifice dite gólé de Arkanor mazé, céra faijja dóri diyé bóli hoiyóre social mediar mazé gúrer. E begairot ókkol hodún céra faijja dóri diyé de, begairot ín añára beca beci hoóidde asé, hoói zaiyum. Ar Normanna Haijjar hoggúa manúic, kiyá dangor hoggúa manúic sát diyé de onorá mone rakíba, aññí onoráre hoóir. Ó Normanna zennán niki Alomgir bóli ó, begairotor gír, ó Alomgir begairotor zonom. Tui Mistor Ecadulláre cóhid óile yá mo báir uáñti sual ussá háili de tottú monot asé né? Tui keéngorí óre añára mujahidin bái ebare loizar goi de, tui fúañre fúañre keéngorí gilí de? Tottú kiyólla aá foijjé de? Fúañre fúañre Arkanor raijjo toré gosái diyé niki Ruáingaye, naki mo báiye gosái diyé de toré Alomgir? Zedún Normanna Haijja asé decór kuna kuna, kemor kuna kuna, bar decór kuna kuna, Alomgir hoó de manúic ebar tuáñra lisor mazé likí rakó, munafekor lisor mazé. Dui tiya lombor mazé zedún kiyá dangor manúic asó, ere onorá faijja asé de, zeén uggúa Nojumoddin, ar uggúa óilde Hálek, e fua dinúwa yó aníyore gosái diyé de ukaçáre, begairotor gúça, begairotor ukaça. E jiníc añára nosai. Añára mane céra faijjar gom hoóidde no, begairotor zonom ókkolore añára beca beci hoóidde asé. E ziní Nojumoddin, begairotor din, Hálek, begairotor zonom, zedún kiyá dangor manúic ókkol asé, e fua dinúware mone rakíyo. E manúic iín beci involve accíl. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mujahid ebar hosúri ki? Assalamu alaikum. E bidiyó ibá banaibó de Mondu, Normanna Haijja zedún izzotdar murubbi de bái ókkol asó, e bidiyó ibá onorálla banaibó de. Aró zedún kiyá dangor izzotdar murubbi de bái ókkol asó, e bidiyó ibá cúndor gorí fúniyon. Zeggúa niki añárar ARSAr freedom fighter, añárar bekkúne holizar bái, fura Ruáingalla bóle sacrifice dite gólé de Arkanor mazé, céra faijja dóri diyé bóli hoiyóre social mediar mazé gúrer. E begairot ókkol hodún céra faijja dóri diyé de, begairot ín añára beca beci hoóidde asé, hoói zaiyum. Ar Normanna Haijjar hoggúa manúic, kiyá dangor hoggúa manúic sát diyé de onorá mone rakíba, aññí onoráre hoóir. Ó Normanna zennán niki Alomgir bóli ó, begairotor gír, ó Alomgir begairotor zonom. Tui Mistor Ecadulláre cóhid óile yá mo báir uáñti sual ussá háili de tottú monot asé né? Tui keéngorí óre añára mujahidin bái ebare loizar goi de, tui fúañre fúañre keéngorí gilí de? Tottú kiyólla aá foijjé de? Fúañre fúañre Arkanor raijjo toré gosái diyé niki Ruáingaye, naki mo báiye gosái diyé de toré Alomgir? Zedún Normanna Haijja asé decór kuna kuna, kemor kuna kuna, bar decór kuna kuna, Alomgir hoó de manúic ebar tuáñra lisor mazé likí rakó, munafekor lisor mazé. Dui tiya lombor mazé zedún kiyá dangor manúic asó, ere onorá faijja asé de, zeén uggúa Nojumoddin, ar uggúa óilde Hálek, e fua dinúwa yó aníyore gosái diyé de ukaçáre, begairotor gúça, begairotor ukaça. E jiníc añára nosai. Añára mane céra faijjar gom hoóidde no, begairotor zonom ókkolore añára beca beci hoóidde asé. E ziní Nojumoddin, begairotor din, Hálek, begairotor zonom, zedún kiyá dangor manúic ókkol asé, e fua dinúware mone rakíyo. E manúic iín beci involve accíl. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.